naik haji pertama tahun 86 tak dapat sidin di Mina. Ulun itihi jorong mah haji bahari ini takur iyalah iya benar nak aja sidin jorong napa yang bulang muliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah ada sehat ulun jadi kau hadir kita nih tak dapat setahun sekali tak dapat. Umur ulun sudah 71 kan, mau 75 4 tahun aja lagi jatah kan. Pemutihan sudah. Walaupun setahun sekali tak dapat ibu-ibu, tapi alhamdulillah pian dalam keadaan sehat dan tetap dalam keadaan bungas. Inya bue ada amalan awit anum. Ulun ada bisi tetangga beheri, ulun lagi kakanakan, sidin sudah tua. Waktu ulun naik haji pertama tahun 86 tak dapat sidin di Mina. Ulun itihi jorong mah haji bahari ini takur iyalah iya benar nak aja sidin jorong napa yang bulang bulik tuh bila ada orang berjualan minta lawan sidin supaya jangan dari razia sekalinya laki sidin Wakapolda Makkah. Waktu ulun lagi kekanakan dah sudah tua sidin japo berapa tahun dan mah haji umur 85 kan lakiku 17 siko jadi ujar sidin ada ukuran syariat ada apa lagi aku aja sidin umur 85 nya tapi diberikan Allah Ta'ala kekuatan sama jasidin lawan kurang anu tapi aku binang keempat dandaknya oleh anu abuya di Taif di sidin jadi bila ada orang razia sidin nulungi buan jamaah tapi anu aja orang jaga aja sidin ini mah orang kita 85 almarhum sudah sidin ini kawaja lagi kan masih ada SPIT orang kita 85 SPIT sudah. Jadi di sini ada amalannya yang ada lah pian mahaji supaya nang anu awit muda kayak pian ini ada aja sidin ikam bisokan tuh mandi kalau mah mandi bodoh semel subuh baca 10 kali di banyu tuh nah ya basir ya basir ya basir itu 10 kali aja tiap di banyu mandi akan sembuhkan awak. Rohani itu hidup di sini bila rohani itu hidup ada penggaringan dan lamun rohani itu mati ya sini ya mbah umur 60 tak ujar orang Hulu Songo itu sakit tuut reumatik ini mengetahui nang reumatik itu be orang berumroh atau orang bahaji akrab lonkai lamun di kampung lonkai besoalan nih ya timbah karena di Mekah akrab banar besoalan ampi berjalan berdua begendeng lagu nang pengantin anom bahari sebab pun lapas ini kali cari bepikut bener ada ulun jamaah itu sekalinya nang laki bekas satrok nang bini rumatik tekang pisit bener timputan lamun lapas ini kalau kan cari kalau nah jadi ada aja Tuhan itu mandap manusia itu ada kenanya masanya nang akrab banar itu ada cuma biasa men akrab banar itu nang luar biasa ada lawas tuh ada salah satunya diambil Allah Ta'ala dan adalah Tuan Syekh Saman adalah seorang ulama besar yang menghimpun antara ilmu syariat dan ilmu hakikat wali kutub dan menagil Madinatul Rasul mempunyai kelebihan dan karamat yang besar lagi beliau keturunan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam bermazhab Syafi'i. Mula-mula Datuk Kalampayan itu datang lon Syekh Saman ulun guru nak maji lon pian urusan dalam aku minta waktu jasiden 40 hari setelah 40 hari datang pulang siden apa guru ulun diterimakah aku terima dan jamaah kakawanan ikam aku terima ikam imamnya apa
ini jadi itu disuruh jadi imam pondok belajar. Aku ini talajari wali kutub, kami sudah wali kutub, apalagi nengkam belajar. Ulun tetap belajar mengambil berkat pian tabarrukan. Guru saman mulia to alim, guru oleh guru Zaini mengaji loh guru Zaini, guru saman jale to alim, guru oleh guru Zaini mengaji loh sidin. Itu tabarruk mengambil ilmu orang itu ada bisi kelebihan. Jadi kada heran. Dan beliau dilahirkan pada tahun 1130 daripada hijrah Nabi SAW di negeri Madinatul Rasul. Di masa kecil beliau sudah dididik oleh orang tuanya dengan didikan ilmu. Beliau sangat berbakti kepada orang tuanya. Jadi tanda-tanda itu orang nak jadi wali kekanakan itu sudah ada. Arwah ilmi di catatan Abah Sidin. Asalnya Sidin tuh mengaji doa Abah. Sidin doa Abah ribuan dari banyak orang datangan non Sidin mengaji murid yang datangan banyaknya non ulun mengaji pian nyuruh unda nang nyuruh. Kenapa? Unda kiranya alim apa ampi mengaji. Itu aja orang bahari menagur. Supan arwah Allah bulik ke belakang dapur. Itu Kai Sidin hidup arwah Haji Muhammad Said Wali. Memang wali. Padangan buka tukar makan. Hendak bukaan puasa kedudukan anak lucu ada ke Makkah aja Sidin. Stumatna ya barangnya. Ulun disuruh Abah mengaji lon pian. Cucu kandung. Kai kandung Sidin. Dididik oleh Kai 5 tahun menjadi wali abda. 5 tahun lesin mengaji, 5 dasar itu sudah ada. Lalu waktu Sidin dididik oleh Kai Sidin sampai wali abda atau kuciak kada sadar. Lain ya Sidin. Jadi Abah Sidin apa pulang anang nih mbak dididik Abah nih pindah mikir ini takun ya Abah Sidin masih hidup. Kai Sidin lalu Abbasin mereka kenapa bahan ulun ni pindah ini bah dikajiakan non dia berdiam aja ngai kada menjawab juga nah pegarang kamu takon aku mbah menerima cucu anak ikam tabuka aras malaikat turun orang ini akan dilantik jadi wali abda. Inya bakuciak tu lain-lain mendengar di atas awan. Orang berzikir la ilaha illallah zainal ilmi waliyullah. Lain ya Sidin, aku kada wali. Makanya arwah angah tuh banyak ganjil. Kelakuan Sidin karena hal Sidin itu belain pada orang. Mulai kawin lon sepupu Sidin bini nang ada tak sepupu Sidin kada pernah berkumpul. Sidin maju kawin pulang lon merina ulun ya bini anum ya bini Gil Mahmud Mbah Sarat mati angah kawin Guru Mahmud semalaman aja berkumpul itu gin bahlat gaguling tinggi karena tak yape aku udah obat aja tetap dalam keadaan maju. Jadi bini Sidin kan pernah berkumpul dijapai gin awak Sidin karena aja men aku sadar aja ini orang asik istighraq tinggalam di lautan wahdatul wujud. Nah ini nang dilajarkan Sesaman lawan Datuk Kalampayan. Sebelum Datuk Kalampayan itu bulik, sebelum Sidin lahir Islam sudah ada doa kita. Cuma Islamnya belum kuat, masih memakai lagi adat Hindu. Jadi agama Hindu tuh Islam ada. Dan bahkan di zaman Datuk Kalampayan sudah alim, kita di Banjar ini Islamnya masih tercampur lon agama Hindu. Jadi bila orang garing sesajen dulu diandak di pohon masih ada waktu itu menyembelih ayam digapit di galawang mati ayamnya hanya dimakan.
ada bahasa melihat karena lalu melihat macam ini Datuk. Kalau macam ini aja Sidin berdaur umat Islam dikirim Sidin anak cucu keluar. Iya nanti dikirim Sidin ke Datuk Saludin ke Tangiran dikirim Sidin. Dibari orang di situ kebon nyur lalu babini di situ berkembang situ arsat lama kirim Sidin ke Pagatan. Abu Tolha dikirim Sidin waktu itu ke Tanggarong. Karena di Tanggarong sate babi lawan sate kambing betate banget belum kuat Islamnya. Itu tugas dakwah Datuk. Waktu Sidin mengambil ilmu lawan Syekh Saman dilatih oleh Syekh Saman Madani ilmu suluk. Suluk itu gue ada nang barat ada nang kawah kita memakai cuma kita koler ini penyakit kita ini koler aja makanya nang koler berjalan di rumah aja kurang lebih aja ini koler segala-galanya tapi mbah di boy berjalan gagah banar nang garing gak jadi garing. Itulah sifat manusia. Waktu Sidin mengambil ilmu suluk disuruh milih dua jawaban Datulon Syekh Saman tasarrah guru di mana Allah Ta'ala menakdirkan diulahkan kamar Datuk Abdul Samad Palembang Abdul Wahab Bugis Abdurrahman Misri 4 buah kamar dilatih kada dimakani 40 hari kada dan apa-apa diandaki banyu zam-zam aja amun ndak hidup-hidup andak mati-mati sampai 40 hari buka Sidin dilihati Sidin tunggal ikungan diitihi ampun Datuk kalampayan turun naik ngarannya dalam ilmu tasawuf taraki dan tanazuh. Nah ini nang kau majar Sidin syariat dan hakikat dibuka Abdul Samad Palembang naik terus taraki. Nah ini wahdatul wujud kadapa dipakai Sidin. Dibuka pulang Abdullah Bugis duduk aja. Nah ini makanya Sidin mengarang tuh fikih aja ada 4 urusan ketuhanan kada. Abdurrahman Misri fikih aja waktu ditawajuh Sidin duduk aja ampun Datu mahimpun syariat tarekat dan hakikat keluar ditawajuh oleh Syekh Saman Madani lawan Datu amun aku mati ikam ganti akan. Sudah ada pesan guru ini amun kita ini gurunya mati ilmunya mati lagi ada guru rajin pula kemajian gurunya mati koler ke pengajian ilmunya kada ta'amalakan lagi. Inilah keadaan kita nang ini kada mendehwa tapi nyata dah adalah pian nang kawa suluk 40 hari jarang tak dapat. Makanya di dalam bab suluk apa nang dilajarkan oleh Syekh Saman itu turunnya lawan Datuk Kalampayan dan tiap-tiap wali itu kada keluar daripada khatnya Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam diusiati pulang oleh Syekh Saman dan termasuk usiat Datuk Kalampayan non anak cucu Sidin lamun hendak Sidin suluk dua anak cucuku ambil nang sedikit itu seharianan semalaman mutabaah lawan Rasulullah. Jadi seharian semalaman ibu-ibu jangan menjajak tanah. Lamun nang patuh saruan pernah dulu umpama seminggu sekali atau setengah bulan sekali 7 pian malam minggu jangan menjajak tanah semalaman malam minggu. Seharian minggu jangan menjajak tanah juga. Malam Senin aja nak keluar habis sudah. Nang dibaca apa? Dalail malam sahatam. Siang sahatam mah banyaknya aja. Itu orang kita tahu mah banyaknya baca aja. Mbah baca balik-balik banyak lagi aja. Kenapa? Jadi macam itu hati kita lawan nang dibaca itu belum asik. Namun orang nang asik ulun bahari belang pada umahnya guru Masdar Sidin Tuha umur 100 masih kepaumaan
Cin mati 120 teban hari mimpi Quran emparak ya aku kadada lagi nak kayak tanggungan di higa sidin ada anak sidin berdua umur 85 mati berdahulu jadi aku minantu maragu sing dini tur masdar duduk aja berapa nih pian baca Quran mulai mbah subuh aku duduk sedang asar tontong sahatam 20 tahun mbah maghrib aku sen makan isya baca pulang udah lah sahatam anyar gurih kan orang bahari 120 umur mendoakan aku juga jangan mendoakan panjang umur aku sepanjang terdahulu jisidin doakan ini mudahan husnul khatimah orang bahari panjang-panjang umur lalu paling enteng di dalam catatan Datuk Kalampayan bagi anak cucu kunang di bawah aku jisin ambil aja suluk itu mutabaah kepada Rasulullah sarianan samalaman itu paling enteng lamun sebulanan kauyuhan pian lalu kenapa zaman Nabi itu sampai sebulan sidin juga hirah sumbang Jumat belum ada ayat turun belum wajib sumbang waktu belum wajib sumbang jenazah belum diwajibkan lalu sidin bahaluat di situ nang anjur makanan kadar situ ke dalam gua di Jabal Nur itu Siti Hadijah maka Siti Hadijah waktu itu dalam keadaan hamil Tuhan lalu kita nang wahini aja tenang kuat-kuat berjalan kada kuat nya kada betangga mulai beri ente kau ini kada betangga jejak di batunya ada ikutan bahari pangkat sing pingutan bakal rawat benar aja apalagi zaman Siti Hadijah diberikan Allah Ta'ala istimewa sidin imbah sidin berdiri di bawah Jabal Nur babuka mata ada di atas Jibril nulungi dan jadi semua itu ada pertolongan gaib ma'anjur ya Rasulullah lalu jar Rasulullah Ikam Hadijah jauhnya manjuri aku nang dianjur apa banyu dingin lawan roti kari itu aja makan nak makan nang lain mana dadah itu orang bahari maka dengan dalil itu lalu ujar orang wahini puasa mutih ya ada suatu puasa nang banyu dingin lawan nasi putih lalu ada nama takun bahari lana roh kai pengulu kai lapat boleh lah ada aja nang mazurnya tuh lapat jadi jar kai mencegar lapat ke beka topat betung ke gitu sama dia suluk juga lalu kenapa jadi makan roti kari lawan banyu dingin itu mahampulakan awak supaya turun naik gunung tuh kuat jadi orang bahari itu napa nang dimakan apa nang diperbuat tuh ada manfaatnya bagi kesehatan dan ada manfaatnya untuk sesuatu tujuan lalu itihita Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam dan diikuti oleh orang sufi sidin ketujuh makan paha kambing diambil oleh dokter ini dokter ahli gizi diselidiki tak kalinya paha kambing itu kadang mengandung lemak lamunnya dimakan menurunkan darah tinggi dan menurunkan kolesterol kan ada manfaatnya tiap yang dimakan oleh Nabi ada manfaat kesehatan untuk umat lamun kita tuh terus batu lantong makan tas sandar misalnya kekanyangan belain kalau jadi di dalam pasan Datuk Kalampayan yang mengambil langsung lonseh saman apabila anak cucuku dan orang-orang nah hendak umpat suluk lawan Nabi ambil yang paling enteng itu ngarannya mutabaah di dalam kitab Muhyiddin Ibnu Arabi itu Syarah Al-Hikam malam yattabi'ir rasul mana'a anil usul siapa nang kada umpat nabi jin kada mungkin sampai kepada Allah ini pendapat daripada Ibnu Arabi ini seorang wali kutub sidin bepasan waktu sidin hidup
apabila kena sin bertemu sin hidup ilmu Arabi. Jadi jar murid sidin nah apa panderan sidin ini kurang mencari kubur sidin karena tahu ini wali kutub. Itu ada karangan sidin Futuhatul Makkiyah kita dicari-cari kan dapatnya mencari ya kubur sidin di Spanyol. Ada Sultan Soleman dari Sam. Nah ujar murid sidin sin bertemu sin Sultan Soleman dari negeri Sam mencari kubur sidin, dicariakan sekalinya dibuang orang sampah, bongkar aja sidin, lalu diulahkan sidin kubah, zohirlah ilmu sidin, sin bertemu sin hiduplah Ibnu Arabi. Ini wali Allah Ta'ala yang besar. Di dalam hidup sidin itu 50 kali tajalli Allah Ta'ala lawan sidin, 50 kali. Sama Abu Hanifah 100 kali Allah Ta'ala tajalli lewat nurnya Rasulullah. Mun kita paham hanya habarnya aja gin kada mbah di mapa kita ibu-ibu ini umur kita saban hari bertambah, hanya bertambah numpang bertambah Tuhan. Nah asal beparak sampai kepada titiknya mbak dicari mana si pemutihan ya almarhum itu sudah bemarak di mapa kita mengisi waktu nazar. Waktu nazar itu malaikat datang, syaitan pun datang. Ada orang bertakon bari lawan guru Sarwani, guru ya nang datang nih aneh orangnya, baik juga kan sini tangan terbuka guru itu lalu jar ding sanak sidin ke Muhammad napa orang itu datang macam itu lamun unda meti ini tuh aja kada kau hidup unda aja sidin mbah ke Muhammad napa nang diitihi nang di atas nama ulah ini nang diitihi jangan ulah-ulahannya. Ulahannya itu walaupun munkar dalam syariat ada hikmat di dalam hakikat. Ulun ndak tolak haji bahaya baca babul haji bawa kitabnya. Nyorong Banjar juga nang ampun gurusan kadri tapi pakaian seksi benar. Di inang tuhagen melihat beliuran pelkinakan. Nah, itu kopi apa? Tapi waktu mengaji dilajar sidin. Tuntung, aku melajar poinnya aja sidin. Mulai ihram dari mikot sampai tuntung. Ulunnya ada lagi jangan penting napa? Minta ulun amalan mudah waktu nazar. Kayak itu aja pakaian orangnya. Kayak itu gimana? Mandam sidin. Adang pondok bodoh ya sidin. Karena orang-orang besar kalau anak melapas amalan yang berhubungan lawan ketuhanan mesti si murid disuruh bodoh, gurunya pun bodoh juga. Itu anyar syariat aja belum ke hakikat andakannya. Guru ni mandam itihaku jadi tunduknya mantap aja kah enggak. Nah itu kalau diamalkan ibu gue ikam hendak guring bertakbir do Allahu Akbar anyar nangke orang zikir saman itu kan ada sanadnya sampai lawan Rasulullah karena Sayyidina Ali ditakuni orang wahai Sayyidina Ali kayak apa pian dilajari zikir oleh Rasulullah ujar Sayyidina Ali aku kada kombayangkan nang kaya pohon kayu ditiup oleh angin nang kencang kan itu nang orang bihindik bahari ada waktu haul itu kalampayan orang tuh ahli zikir waktu berzikir tuh lampu storongkeng turunakan kan hampas cuma anehnya hampas ada rusak hangit kada takalur minyaknya kada turunakan wah gurusin ada guramat takisong anda waktu itu abah nang sarani ada anda mikong nang ahli zikir waktu sidin bazikir tuh asik orang sidin tukul sidin dia kepanakan itu itu nah tukul kalau sidin tukang sudah bisukan makanan petapun
betakon do guru sen undak ada ahlinya. Betakon lon guru amat tak kesong kan guru zikir menunjuk guru sarani arwah abah nang sarani bisi tarekat 42 macam mursid ke 42 nya. Ada apa Presiden? Rupanya abah nangnya ada hatar juga membawa sidin di tas kitab masalah zikir. Ada kain itu nah berzikir banangnya tukul. Aku betakon tukul tuh nama ada. Ini nama apa? Tiap-tiap nama menuntut wujud musamma. Urang nang istighfar dalam keadaan hal asik di zikirnya, ada gurunya, apa nang diucapnya itu kada keluar atas nama asma Allah. Nah ini nasnya aja sih. Aku tuh guru Zainal ya baca aja. Jadi kita mendengar orang berzikir macam tentang badiamnya dibahas kada mau jadi napa-napa juga ujung kada napa-napa kada. Lamun kita badiam banyak dapat ilmu. Lamun kita akan apa? Aku kada pernah mendengar anyar ini mendengar anyawa anyar aja mengaji. Coba maka mulai bahar. Jadi kita masalah zikir mendengar macam-macam itu. Dengarkan aja, orang bahaul ke macam-macam. Di Surabaya tuh ada pian karamat Mbah Roro Jongkong, itu nang maislamakan di kerajaan Mojopahit dan maislamakan di Tanggarong. Kuburan sidin persis Indo, ragu-ragu kita. Mbak dilihat dalam sejarah, bujur ini pembawa Islam. Malam pertama boyang. Wali kota hadir, gubernur hadir malam pertama orang bahawanya boyang, malam kedua bakorok ya, malam ketiga mulut habsi, malam keempat ajar tahlil. Lamun orang ahli syarat nah kok dopat gitunya, lamun orang ahlul hakikat, itulah adanya pasang sidin nangka itu, nang apa hikmatnya tentu ada hikmatnya. Orang belajar zikir tah lawan anak Dato Ali Junaid Bero itu Dato Usuk sidin kan ada tasbih belajar zikir ya tasbihnya ada nukar piano dulu aja sidin itu aja tapak sidin dengarkan Allah berubah pandangan. Jadi kita kada heran tiap wali Allah Ta'ala itu memperbuat ada sesuatu nang tersurat, ada sesuatu nang tersirat. Jadi kita kada tahu miti aja. Arwah Habib Soleh Labari gawian sidin ganjil. Aku ya sidin ittiba lawan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar itu dihabarkan orang, wahai Sayyidina Umar, Sungai Nil ini saban tahun kemarau, obatnya orang bujang timbes itu lamas mati dalam kurang ajar aja Sungai Nil. Bawa surat. Nah itu dalil apa? Tulis sidin, wahai Sungai Nil, lamun nikam batuhan ya Allah Ta'ala dalam nikam randam di Sungai Nil. Nah itu dalil azimat. Mbah dirandam, bisukan kamariannya banjir. Nang menulis siapa? Kekuatan keyakinan tahun 71 arwah Habib Soleh Tanggul datang haji sidin. Rombongan ada Malik nonton masuk ke makam Rasulullah musafahah sidin londa tu sidin Habib Soleh Tanggul. Ada Malik umpat di belakang sidin menteri luar negeri sidin tamu negara. Sidin datang padanya orang minta ulun minta bib zam-zam sateng habis sobak bibir tuang di sumur. Imahnya termasuk zam-zam itu dicibuk seluruh orang minum itu rasa zam-zam. Gelas halus nih Jasidin bawa. Cuma aku minta nih Jasidin di dalam makam Rasulullah tuh ada banyu buat Jasidin situ. Tahun 72 seluruh negeri karena kolera.
Jadi orang datang lon sidin. Ini tapi ada negeri kita nah di Jember kena kolera, Situ Bondo kena negara, sudahnya di kecamatan itu di Roko Jampi, kena ke Banyuwangi, di Ciluring, habis orang nang sakampungan, banyakan nasi kung, habis harus pada corona bare, datang do sidin ketawa, sidin ada apa? Ini bipena, habis seluruh negeri kena kolera, lulah. Pembak datangan di kampung ulun BP sudah mati 300, sikong 400. Oh iya gitu deh. Bawa kamari pulpen tulis itu randam dalam sumur sampai motor tank dibawakan orang kada karain sumurnya, imbah diminum sembuh. Tuntung penyakitnya sudah habis, mau dari corona kita nih diambil orang sekalinya betulis selamat tinggal segala penyakit. Itu aja tulisannya. Kada dewa pak kenapa nah? Selamat tinggal segala penyakit. Tapi nang menulis siapa? Anunya melihat nang menulis ini Jemaah Habib Basiri, tak orang datang. Oh sudah, ini gantung rahmat Allah Ta'ala kepada walinya itu. Lamun inya berdoa sesuatu, Allah Ta'ala bersegera untuk mengabulkan. Lalu kita pangdim apa? Lalu kita batawasul. Batawasul itu kan di dalam Majmu'ut Tawassul, syarat orang batawasul itu hati kita hadir kepada Allah. Ya Allah, dengan berkat saya saman, lalu ya saman, ya saman. Cuma hati kita sudah siap ke situ. Lamun hati kada siap, ya nang dihantup orang sirik bujur orang. Jadi kita tuh nak batawasul, mantap-mantap dulu hati lawan Tuhan. Anyar ya madat, ya saman, ya madat, ya saman. Adapun makanan nang orang bahau tuh itu tabarruk benar aja. Di Jawa tapi orang baca menakib si Abdul Qadir Jalani apa makanan di rumah tuh bawa sepanggal masjid makanan mbah tuntung bawa bulik, lalu untuk memberi makani anak cucu tahun dulu kayak itu pulang itu tabarruk. Kadang lantaran makanan sidin hadir, lalu karena kita tapai kadada daur saya saman kada datang ya tapai kadada saya saman tuh ada orang gambut bang saya orang Madinah dia tahu ditapai kita benar enggak makan tapai. Cuma lamun kita diberi Allah Ta'ala ilmu kasyaf, melihat bila kita bahaul datu melihat datu kelambayan datang, bahaul Syekh Saman melihat Syekh Saman itu datang, ujar guru saya ini ahlul mukasyafah, orang-orang dapat ilmu kasyaf. Ilmu kasyaf itu Allah Ta'ala memberi laki-laki kah bini-bini kah, ya terserah Tuhan aja memberi sesuai dengan keikhlasannya di dalam beribadah. Lalu manakala Syekh Saman diijazahi oleh Datuk Kalam diijazahi oleh Syekh Saman, boleh nakai kambulik di barisidin beberapa macam tongkat. Nang paling tuha tongkatnya pada guru dia ini nang sidin bagambar itu nah ada pingkot itu tongkat Syekh Saman dibari mulai alam gaib sampai ke alam nyata oleh Syekh Abdul Qadir Jailani. Itu tongkatnya ribuan tahun kayu eban. Kayu eban tuh di Hadrami, jangan ada wadah kita kan ada lagi habis tuh bibitnya dulu di Bali orang bola patung. Itu kayu eban baret tongkatnya. Ini waktu ulun ambil di kampung Melayu ada Haji Bakar bawa dosidin 3 buting ulun gurejo kada tahu namana aja sih anak dulu aku nak mandi bawirit sidin sudah 5 buting gogodo habis belum keluar sidin baiknya sudah aja posota eskan non arwah Dr. Jali jarku jangan biar aja sidin sampai isuk kuadangi dilihat jam 2 jam setengah apakah nih Pak Cisiden begamis keluar sin besurban duduk namun bahagian nya bemarah tongkatnya bemarah nah ini nang dua tuh bulik akan tongkat kerajaan ini nang penaku yang dipakai sidin tongkatnya cuy bemarah sorongan nang
kayak mana Nabi Shu'aib lawan Nabi Musa. Nah ini yang pernah puji sih njolong coba jape barat ini gore aja kok men 2 kilo ini baratnya tongkat piannya ada apa aku gen nggak tahu juga sih pokoknya disuruh cari disuruh memakai. Napa hikmatnya kawa ma'amanakan makhluk nang ribuan, makanya murid sidin kan ratusan ribu. Itu tongkat Syekh Abdul Qadir Jailani. Lalu diijazahkan cara suluk itu dan ilmunya oleh Syekh Saman lawan Datuk. Pakai aja wahai anakku wahdatus syuhud, jangan wahdatul wujud. Wahdatul wujud lamun kita kadada gurunya nahab bisa takui diri jadi Tuhan. Itu orang nang wahdatul wujud. Wahdatul wujud itu tinggalan di lautan wahdatul wujud. Kadada lagi la maujud bihaqqin illallah. Ini ibu be kada kau dipakai. Sekalipun tuan guru anak makain itu kada kawa juga. Sebab itu sedikit juga pun wahdatul wujud itu kada kawa manggawi dunia. Kadang-kadang lawan nini gen berelaan aja kita nih, berelaan aja aku ikam siapa nang bedulu mati kayak itu lagi menjan bini jangan kada kawa juga mesti izin ayu aja jar nini kita kayak berdapat deharat saja. Nah ayu aja nih kayak menggawi. Tapi ada guru nang rosih dihiga guru alirannya wahdatul wujud itu dipakai oleh Abdul Hamid Abulung. Ampun Datuk diijazah oleh Syekh Saman sama dengannya satu juga ngarannya wahdatus syukur. Allah tetap Allah, kita tetap kita akan tetapi kita berbuat sesuatu melainkan dengan izin Allah. Sama dengannya Allah juga. Sembahyang namanya roh Allah, nang mengawakan Allah, mangkat takbir jadi kawa Allah, nang menerima Allah, manapun kita, tetapi kita hamba, sama dengannya satu juga. Ini kawa dipakai ibu-ibu. Jadi mungkin nak memakai nang wahdatus syuhud itu, kita nih sembahyang berdiri betul. Biqudratillah wa iradatillah la haula wala quwata illa billah. Tiap gawian kita mesti lillahi ta'ala. Lam itu lil milik, bukan ampun kita, ampun Tuhan. Jadi kita sembahyang berdiri betulnya izin Allah. Ruku sujud sampai salam tolong Allah. Kita Allah manapun kita pun Tuhan semua. Nah ini nang diterapkan oleh Datuk Alampayan ngarannya wahdatus syuhud. Men wahdatul wujud kan karam. Kadang-kadang layau mentong. Nak kemana kae serah Tuhan aja. Nah nang di dalam tak keluar. Lamun wahdatus syuhud tetap kita memegang syariat dengan izin daripada Allah. Nah kita sembahyang Tuhan kada menggarakakan koler. Jangan itu sahur aja ternyata makan ngesan parut koler inya. Akan puasa selalu tengah hari makannya lagi kas. Jangan makan ini makan ya unda kada ingat itu jadi makan sonda bulan Syawal sudah. Nya ada ulun bisik. Keluarga sidin itu bila puasa siu sudah umur lebih 100 jadi bersahur jadi bawa kanakan puasa sidin cuma sahurnya itu pukul 6 jadi sidin nang apa undan ini sudah Tuhan ini mana tuli imbah unda bersahur kada lawasin orang keturunan ke Batang aman siang pukul 6 sudah. Cuma anak berdiam aja ketat dilayaninya. Tapi sini buka pukul 2 nya sudah pikun. Jadi jangan cucu mana ini belum nih lagi orang karena bertanggal matahari maghrib hanya bukan nih pentah hari kada jisin Allah taala kada purun. Nah unda tarosin unda siup
Jadi Allah Ta'ala ini adil aja kada cerewet di sini bujur juga menurut pendapat sini orang tua sudah pikun cuma penyembahyang sembahyang tazohor 7, 8 ditakoni napa pian ni Allah menang balabih pada kurang nah ada sidin berjualan jadi menyaganap sekilo labih sidin yang tamakan hak orang balabih sampai sembahyang balabih juga jangan tamakan hak Tuhan. Ini orang pikun itu menurut gawian sampai kepada akhir umur. Makanya Rasulullah umatku itu apa nang dilaziminya waktu hidupnya dilaziminya waktu anak matinya. Karena Sayyidina Ali diki orang wahai Sayyidina Rasulullah itu na anu abahulun nak naza kawakah pian kasih tu jisan Ali datangi Ali datangi la ilaha illallah yaumul isnain wal khamis napa ini jasina Ali aku menzikirkan la ilaha illallah ini hari Senayan hari Kamis takunin nang bini nang apa gawian laki kami ini ini bila subuh pukul 4 hari Senin hilang pasar subuh imbahnya hari Kamis karena hilang imbah datang karena hitung duit gitu aja sampai parak mati hari Senayan hari Kamis ya nang dikira orang istighfar as jadi kira astagfirullah sekalinya balak 12 kartu as ya dikira istighfar ini manusia macam-macam cuma ada ulun terdapat seumuran sekali itu aja itu kan bisa lagi sampai kau ini lagi umur 17 orang tuh betata rumah jadi jenah anak anu pian kawalah ke rumah ada apa abah ulun nazar aja datang hanya duduk orangnya maka jauhi kemadahan nazar sidin duduk itu dia iya kai pian daripada anak pian nak nazar sidin ini barabah sidin mbah barabah bagi yang zikirakan aku zikirakan la ilaha illallah nah dibatis di sidin ilmu namanya orang nek nah dibatis aja rohnya zikirakan nah diparut di sidin banyak roh itu berjalan kan imbas sampai nah di dada jangan zikir lagi aja sidin picik sidin dada sidin punjala hilang ya kok apa orang ini ilmunya sedangkan orangnya mu'alaf bakas Cina Islam cuma sidin tuh Mbah Hikmat lawan arwah guru Saman membawakan sandal itu nah waktu sidin gagah ijazahkan sidin non anak buah sidin aku dibari guru sidin itu gawian bila guru Saman tuh berjalan sidin mandakan sandal seumuran sampai mati waktu anak mati ulun garing guru menikam meninggal juga aku doakan husnul khotimah dan pas antara ucapan lawan hati kamu kepada Allah doa orang nang wali ini marikip parak mati sama aja kita lawan anak ibu-ibu jangan tak pancil lawan anak atau karena tak pancil lawan kai ngalih diurus cucu ngalih anak ngalih kemana wasbir ala ma asobak inna zalika min azmil umur lain pada sobar aja kadang-kadang nini waras ke pengajian kai umur 75 haur di gardu bedum banyak kalau ini nang kai itu mbak ditagur kai karena dulu jar apalagi bacatur kai adang dulu sepapan lagi jar apalagi bidak jadi raja taungot kuda taruh berjalan bahari-hari ditagur supan nominanto kari ditagur kain mau lolo di mapa mau ada sabar makanya di dalam bab suluk itu 10 macam 5 nang orang kau menggawi 5 nang ada
Di antaranya sabar nang luar biasa. Apa sabar luar biasa tuh? Ada nang betapun londa tuh kalampayan anak cucu sidin di mampada bah ada nang kai nang sabar luar biasa. Sabar luar biasa itu badiam kada keluar di muntung kita kata-kata nang merusak. Jadi mbak badiam ya sudah mbak ditakuni nah papian nih jadi kada pandar lagi undak oler presiden sudah ya. Artinya tetap nang di luar nih bagus walaupun nang di dalam temuce menampayakan syariat itu tegak kada tabo arus. Adapun kita ini ada jolung terdapat kurang tupian pamamayan dan muntung pangasaran hendak mati jauh-jauh pada rumah cuma aja empat di pengajian datangnya manggah bangsat kurang ajar. Hah? Ini kah mengiopelon anak-anak sudahkah tanah hikam disertifikati ya rupanya tanah aja dem sini jadi orang kawalah hikam maraki di telinga sidin tuh anak-anak tampung ngasih dulu zikirakan sampai nanti akhir mau pang berzikir mending ada mati sebelumnya tuh bangsat orang ajar jahakong apa-apa kah jangan pada orang sidin lagi hidup panyumpahan jadi anak cucu kadang wanita bemarah sumpahi sidin rupanya ini dikakali sampai mati cucuk sabda Nabi apa nang dikakalinya lagi hidupnya dikakalinya para matinya. Jadi hikmat kita memperingati haul itu meniru kayak apa wali Allah Ta'ala itu menurunkan ilmunya kepada muridnya wali turun wali sampai hari kiamat. Makanya Ibnu Arabi itu dibantah orang Sidin ada mengarang kitab Futuhatul Makkiyah ngaran kitabnya. Di situ Sidin diprotes oleh ahli zahir. Ujar Sidin Abdul Wali pada Nabi. Gegere orang. Lalu ujar bubuhan nang ahli syariat wah Ibnu Arabi hatu burhanaku. Amun ikam bujur pendapat dalil ikam dulu. Coba ikam pikir. Nabi itu terbatas wali sampai hari kiamat jadi Abdul Wali pada Nabi nang sesudah Nabi Muhammad Nabi Adam diutus manten Nabi Adam mana lagi pengkot habis ganti pulang Nabi Idris mati pulang ganti pulang Nabi Nuh sampai Nabi Isa habis Nabi Isa mahayambang umatnya habis sudah ada umat Nabi Muhammad nawali mati walinya ganti muridnya ganti sampai hari kiamat ada sing putusan maka jadiin aku berpendapat Abdul Wali daripada Nabi di kalangan Bani Israel imbah dipadahkan orang kayak itu pendapat pian ajar orang umpat lalu jadiin Mbak Abdulan antara iblis lawan Firaun Abdul iblis nah jar murid sidin dawur guru nih karena di sini waktu anak mati karena awan di laut merah datang iblis jajaknya di bumbunan maka bumbunan Firaun itu kan di muminya tuh belebak tuh di kacanya iblis nyamuan ini banyak dosa ujar Firaun tak banyak nyawa unda iblis karena aku jadi Tuhan nyawa aku jadi Tuhan kalau dijajaknya oleh iblis tinggal bulan mati datangan lo Nabi Musa murid anak buah Firaun wahai Musa amanna bi Rabbi Musa wa Harun nah apa aku biman lo nikam biman lo Nabi Harun apa Tuhanku mati lamas ujar iblis gana nyawa Firaun nyawa aku jadi Tuhan unda hamba juga cuma unda macam ditawari Tuhan pulang iblis wahai iblis lama nikah hendak bertobat aku buka pintu tobat anal ghafurur rahim aku menerima tobat maha penerima tobat lama nikah hendak bertobat aku terima
Jawaban iblis napa daripada ingkar dan sombongnya iblis, aku mau bertobat dengan satu syarat, Allah Ta'ala menyesali perbuatannya, mengeluarkan aku daripada surgaan. Itu sifat sombong daripada iblis. Lalu apabila orang suluk nang beijazah lawan Syekh Saman ini, iblisnya saling banyakan juga mengganggu, malaikatnya saling banyakan juga yang membawakan rahmat. Ujar arwah kayak pengulu, aku menggawi juga tarekat samannya, lalu solok nur datuk. Iblisnya itu jadi di atas rumah ya terdatang syaitannya untuk maharuh. Tapi karena aku berguru, kadang alih jadi dan kiau guru hilang ya. Itu gunanya berguru. Orang nambah tawassulon guru, seorang aulia Allah Ta'ala itu kawak membagi awaknya tuh lebih pada 1000. Jadi kita kada heran mendapat orang guru ini di sini, di sini, di sini. Ada heran kita. Sepupuku andak mulai di Riau mendapat guru ke Banjar ini kada bisi. Paling kadanya 25 juta ini. Berdoa ya Allah Ta'ala sembang doa ya Allah, lamun bujur guru Zaini wali memberi aku duit. Jauh benar doa. Orang kan kata warso ini minta duit tanpa guruan. Tuntung dinanya aku sembang tahajud, tangan baulur nyebedinding. Nah, dam bawa ke Banjar duitnya. Tuntung bangun pokoknya entar guring bangun buka salari juta. Waktunya datang di sekumpul aku dapat bila adam datang ini kesahnya nah. Datang si Rajudin sukunya guru mahadangnya di dapur. Bayarnya naik bersalaman, cukup aja kan duitnya aja sih, mengkurang ku tambahin. Dibari, kurang ku tambah itu banyak duit kau dibari orang sini. Batu bulik, nah padam orang dibari sidin pulang kau jadi 50 juta. Pesan bulik, baca amalannya 8 bulan. Pas 8 bulan umur habis. Sidin bari kada umur ikam 8 bulan, baca amalannya masanya 8 bulan. Pas tuntung melampahkan umur habis matinya kan garing. Ada anaknya mengganti nata padahal di batu bara. Yakin aku dinanya guri itu wali tangan sidin masuk di bawah tikar sembahyangan mau buka salawi juta. Aku 5 juta aja ambilnya 20 ya bisa panti asuhan. Ini umanya aja asal makan panti. Mbak datang cukup pajaklah aja guru ketahuan sidennya memang siden memberi namun kita memberi hantu di gunung mana karena mandak kita kalinya king of tuyul ingat tuyul itu biar namun di Tuban itu ada kampungnya king of tuyul di Lanukar selawi juta sikung nukar dotnya itu nah kasan mededot kekanakan. Jadi bila sikong tuyo, sikong itu sustagen itu susunya. Bilanya di lapas malam subuh 5 juta nyembawakan duit. Nyuntan tuh bang tuyo ya. Tapi sekampungan jadi kada besambatan. Ya sekampungan bisi. Lopeng nyawa bisi tuyul kadanya sekampungan di sini. Aku bisa melihat ya kok apaan ini? Dalam botol apa itu ya kok tuyul. Ini ada orang Banjar begini di situ. Waktu itu umahnya mati mahabari ke situ. Kalian sekampungan di situ tuyul. Lawan sekampungan di situ mandi di sungai. Bini-bini laki-laki beti lanjang. Ya Allah, orang ini. Maka pang bati lanjang mbak di banyu ini mulai turun di rumah menyebar udah beti lanjang kasihan. Habis berataan lihat Datuk Subroto ini sekampungan karena dia sumpah-nyumpah ya kalau bang nyawa ini kadang lagi sama bingung tuh yo sekampungan ini menyenang luput itu seberataan sunyi aja tak namun menang baik seberataan belum tentu. Dan setengah daripada tabiatnya itu
ketika masih kecil sampai besar hingga sampai ia kepada makom mursid. Mursidnya Syekh Saman yang diterima amalan Sidin sebagai wali Allah umur 7 tahun. Di catatan Datu guru ko Syekh Saman Madani jadi wali umur 7 tahun. Jadi sudah 7 tahun itu sudah hafaz Quran dan sanggup beijtihad. Anugerah Allah Ta'ala. Adalah selalu kasih sayang kepada sekalian orang yang menuntut ilmu dan kepada sekalian orang yang fakir dan miskin, dan lagi pula suka ia berkhidmat membantu kepada segala orang yang datang ziarah kubur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bahari orang ziarah itu disediakan sin peguringan. Berapa malam orang nang ziarah berkhidmat di makam Rasulullah diberi makan sidin. Itu sidin nang berkhidmat. Tapi di dalam catatan Datu saban waktu guruku Syekh Saman Madani berdapat Rasulullah waktu sembahyang asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, melibas dulu Rasulullah. Lamun kadada bahasa sidin sembahyang berarti sembahyangku kada sah gitu. Ini makam wali. Mun kita pak kada bacaan pun kita dan orang yang alim dan orang yang solih dan daripada segala orang yang awam dan khas. Lagi pula ia sangat kasih kepada Tuhannya dan benci kepada yang dimurkai Allah. Jadi orang wali itu ulun bisa bahari belang sidin itu dalam suluk. Lalu sidin pakai sah kayak apa walat ya sidin nangaran intan mantah tuh jadi jorong guru ulun jarang yo melihat sebab ulun berdagang tuh yo karena sudah bogosok diambil sidin batu tuh nah ini ialah ada tahu ulun dia kok dijilat sidin tuh giling sidin bentuk berlian nyarak nih ialah berlian ya tahu dong kada tahu juga ulun ya berpicik tuh aja nah batu aja di berlian. Mbah Malik Purwokerto sidin mati umur 100 selawi. Sidin bila mengajari zikir duduk ikam koto aja iring aku Allah itu terikat sidin kayak pasya dipakai hendak mati itu aja sidin lamun kawahu mesti Allah sambutannya aja karena pun itu sidin zat wajibul wujud Allah ismun lizat. Ismun lizat kan banyak bicara orang bahari. Jadi salah satu daripada ilmu mukasyafah dan ilmu kawalian bukan aja kitab tapi rajin belang kepada orang nang wali. Namun orang nang wali tapi jazab ulun bisa membawa orang tua wali juga. Masyhur di Jawa Timur itu sidin itu termasuk wali nang wilayah belang pada guru Zaini aja hilang belang pukul 2 malam duduk guru sidin duduk juga mulai di dahi guru sampai ke batas kunang-kunang kalau melihat kunang-kunangnya banyak aja orang ini Mbah Sidin Bulik sebulan guru kian mah dapi kiai semalam ibak kunang-kunang di dahi nyara sampai. Nah itulah jin anugerah Allah Ta'ala masranya di Nur Muhammad. Jadi mun pian itu hendak nangkai tujuan pian do tuntung baca dalail atau baca salawat tiupakan di tangan gitu nah. Apalagi lamun syarifah laksana. Karena ini satu juzuk daripada Rasulullah datang rahasia Rasulullah jadi satu sikap. Lamun orang kita tak lambat salam bagi guru dulu sanatnya ini lamun syarifah milik kiaunya datunya datang. Jadi tiap kali membaca salawat itu tiup di tangan. Lamun sudah menyatu pajah lah seret gulup itu ngarannya masranya nurnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala panjang umur
panjangkan umur kita dalam berbuat taat, hidup beriman, sempurna segala hajat, husnul khatimah indal maut, dan masuk surga bighairi hisab. Dan mudah-mudahan ibu dan hadir mendoakan ulun mudah